Mazmur 65 ayat pertama sampai 14, nyanyian syukur karena berkat Allah. Untuk pemimpin biduan, Mazmur Daud, nyanyian. Bagimulah puji-pujian di Sion, ya Allah, dan kepadamulah orang membayar nazar. Engkau yang mendengarkan doa, kepadamulah datang semua yang hidup. Karena bersalah bila mana pelanggaran-pelanggaran kami melebihi kekuatan kami, Engkaulah yang menghapuskannya. Berbahagialah orang yang Engkau pilih dan yang Engkau suruh mendekat untuk diam di pelataran-Mu. Kiranya kami menjadi kenyang dengan segala yang baik di rumah-Mu, di bait-Mu yang kudus. Dengan perbuatan-perbuatan yang dahsyat dan dengan keadilan Engkau menjawab kami. Ya Allah yang menyelamatkan kami, Engkau yang menjadi kepercayaan segala ujung bumi dan pulau-pulau yang jauh-jauh. Engkau yang menegakkan gunung-gunung dengan kekuatan-Mu, sedang pinggang-Mu berikatkan keperkasaan. Engkau yang meredahkan deru lautan, deru gelombang-gelombangnya dan kegemparan bangsa-bangsa. Sebab itu orang-orang yang diam di ujung-ujung bumi takut kepada tanda-tanda mujizat-Mu. Tempat terbitnya pagi dan petang, Kau buat bersorak-sorai. Engkau mengindahkan tanah itu, mengurniainya kelimpahan, dan membuatnya sangat kaya. Batang air Allah penuh air, Engkau menyediakan gandum bagi mereka. Ya, demikianlah Engkau menyediakannya. Engkau mengairi alur wajaknya, Engkau membasahi gumpalan-gumpalan tanahnya. Dengan dirus hujan Engkau menggemburkannya, Engkau memberkati tumbuh-tumbuhannya. Engkau memakotai tahun dengan kebaikan-Mu. Jejak-Mu mengeluarkan lemak, tanah-tanah padang gurun menitik, bukit-bukit berikat pinggangkan sorak-sorai, padang-padang rumput berpakaikan kawanan kambing domba, lembah-lembah berselimutkan gandum, semuanya bersorak-sorai dan bernyanyi-nyanyi. Kita doa. Ya Tuhan Allah, segala sesuatu di dalam ketetapan-Mu, kami hendak menyembah dan memuji, memuliakan Engkau di dalam perjalanan hidup ini. Karena kami mengecap, merasakan, menikmati segala kasih-Mu lewat ciptaan-Mu dengan segala sesuatunya yang ada di dalamnya, menggambarkan keperkasaan, keagungan, kuasa-Mu yang menjadikan kami takluk dan tunduk di hadapan-Mu dengan ucapan syukur. Ya Bapa di surga, jadikan kami umat-Mu senantiasa menjadi umat yang taat dan setia dalam memelihara ketetapan, hukum dan perintah-Mu, dan kami mencintai Taurat-Mu yang menghidupkan lewat firman, yaitu Kristus Tuhan kami. Kami akan beristirahat di malam ini. Olehnya kami pertaruhkan hidup kami kepada-Mu dalam kendali dan kuasa Tuhan. Biarlah hanya kedaulatan Tuhan yang berlaku bagi kami. Kami dapat aman dan selamat dalam perlindungan dan kasih-Mu. Ini doa dan harapan kami. Kami mohon ampun atas segala dosa dan pelanggaran kami. Di dalam anak Yesus Kristus kami berdoa kepada Bapa di surga. Amin.